Komalpur halahali Asrombarni bisingo khobjak Eats Lemosora ba Nongwardo tongnai Subin Kumar Deborma, Ronjit Deborma tei Sumendra Deborma. O khoroktham rokni nok lai thangnai July talni 4 salmario wati kwbang wama bai nok bai derawai thangbaikya nok kaham khe tangjak hao kwlwgwi thangbaikya haste hapang bai rwjakman nok tei Bandhan Bank o loan nawi baithani kisamisa rang chubawi full building khe nok tangjamani Subin Kumar Deborma tei khungnei nok half building khe tangjak Ronjit Deborma tei Sumendra Deborma ni nok wati kwbang wawai nok kaham derawai thangbaikya tabuk bahaike tei waisa nok tangai manai hwnei wanalaijak patimani salbrei hai wngwi thangka nok huk kwrwi khorok berana thai kwrwi lembusara remchini rungnogo se tongoi ma tongjao aboni bagui haste hapangni tei TDADC hapangni thani chubachu sanka o nok derajangnai nukhuni borok au tako kai nong ni nok do tangi mohike harok kulunga na tangi ban na do saga wati phaya kono odino tung khoros thaimia wati phayoi chung phunggo chinuku inke phunggo to sunjaga chikon the chinuku inke borokhai di borunguru pasta ni simikai bangroi usu kabang mang thaga tabu toraka khai sorkar no kaisa rimani Bandhan nawa kono tangamani rang pisai kicha tongo joto riwa kono tangamani chungtau boro tonga nok sipuru nok pupuru boro tong dabo Aku cuma lambu sekolah. rambo skulu tonta skolo Lambu sekolah tu. Enong no di hijabo thang tong khaba Oh, tera din si tom na po. sab nai phika no Cuma pakai kontrak ni berapa pakai SDM Tosir, kami tu lama tanah hari ke NDC orang tosar pakai naik pakai. tamro salang boro Berapa pakai tu kaisa, orang ni foto buat application jama di nama buat saya terang. Okay, tahu je lambu sekolah cuma je bertemu teman bro, abu headmaster sah so, baru tarikh jodoh si cuma tahun ini. Tahu kono sini nok kono tik kori ko chung songo chana pondo si jaga kori chung kai sari ko lam ko thang ko ara ko chini man kono kori khana ba ko chung ara khaya khana tong khayu na kono e ko no ri kha soi ri kha no SDM chung SDM mo thang le joma de ka application tam khai buti samuro khai nang nukhung rok nai to chung khai chung boni samu khai jaga u chung busuk rang rok mari rong ni norok khoros khai nok mo tangman do kesa maximum 1000 পর্যন্ত তো 2-2.5 লাখ লোক থাকা না মানে নিজে ব্যক্তিগত কিছু খাতা kai mo nok khai samne mo mo তো সরকারি নয় আমখাই আং ব্যক্তিগত বন্ধন নাও তাংমান দে আনি চলে বকাইছে কুলি তো 8 মাস নে সো এমন কষ্ট হয় তো তাবু নক কুলি নক তমান আমো বাই থাকা চিনি তা কোনো তমান সিচিন জায়গা করি সময় জানাও জায়গা করি nge tam saklane norok te তাবো জন্য কাইসা নক সরকার মো কইও জন্য কাইসা জন্য নক তাকি হে দিনান বাগয় আইসা চেন কোন উপায় করি তে চিনি যে রামানি হাইওয়ে কানাও চিন ন হাইওয়ে নে তুই ফাইও আবনো বো ড্রেন দিনান নংথো একে চিন ন কুলুগো কাইসা পুকুরি টঙ্গো আয়াঙ্গো সাইড ওয়াল দিবই হা আটকিনা নেংথো হাসুনান nai phika engineer tamro salang boro kun chaya বড় hana sudu naike thangka nok toro mo nok rok ngo khang nok toron to na herbe nok tang ke dabu nok tise hai ke nok tang ke to mo hai ke no habi phon thang manu eno ro o je nok habi thang ro no bahai ke kasone no dabu abon bagano ta kaisa ngo nai ta kun salang ya boro কোন ছায়া করছং teuro wall ro ngo rok rina bagi kun salang ya da আমো কোন ছায়া শুধু sudu nai sin 좀 사과 만에 어느 라마고 দিনান দিনান 이렇게 বড় কোন ছায়া কো তাকসো বন্ধ 저는 কোন আশা দিয়া কোটা to ta hok ni bumung sagri ke আনবং সবিন কুমার দেববর্মা Ang pade ko kai damano. angko kai mo bong ko ni bising klai busuk nomor ward Bong ibishin da. 45 নং 45 hinong mo busuk ponchay busuk ko ward number Kamu ward nama da, bukan ka dui nama. o pas nama sile Oh, ini mo pas nama. Apa pas nomor ba
Mana Ponsep hingke nong ni lam busang ni. Ponsep ke purbo lam busara. Dah hamba. Juno tahu konten boro cari toni ka. Tahu jono ponsep cari tin. Sare siti no. Dah. Cari toni uta tahu konten boro. Borong no jono noka khai mane poron dina phaya kono jono school nogo shakti khai toni ka. Odo No sanang yang ngomong ga. kabai. Tahu ponsep ni borong jono cari tin no mai dong go. boro joton lo hoi tong ta tahu sapon to. Tei chini tibra salu korok phai de so phai ka nong no. Em nó khai to tahu sa ke bo phai chubar phaya. Kau phene ko yang sini mai song ya kono ton di phai bor mo se hine. Right. Dah hamba. Nor busu bal ka ro nok thai khamani. Oro chung 30 35 বছর রং খানা Aw. chung oro nok thai tong mane ke Mo hike agi rogo ka khle ka nong ro ro o para rogo kamilo ka khle agi ka. ka khaya ko Tahu te u rama ka tal phai. Tangi ka khle ka ni norok mo hai rok je ka khlai mani. Uklo ko tang buting gi ka khle ka no wan sun ro. agi to Tiro khaya tui ro tahu khaya to ke tao rama ka tal hai phai ru tar mane ba ko yang go lama mai ni chu to tu jo to chini yang phai ro ke abon nok sa ge ka phai ro ke ukro ko ka se pukul ni to o tu ni samu ba abon ba ko chini nok phai ka phai thang Mo Agartala to Kamalpur National Highway Lahar nok kuluk thangmani nok nuhur tangmani aborok no je mo main road yango bong nok phajing no hache jak oro turning hebu tongo tuirok lamani watiwa furu je tuirok kosok mani just bong ni mo nok ni thai phajing no thango o lama tui ko bong ni lama tui thango o tui thangma bageno asuk bosor 25-30 bosor kabaro nok thai khamani hapuru kaklaya phiaba o khipi watui kicha kabang khai phayma bagai nok kaham tangjak bebak no jerai thangka taboro nok rogo thuibo maya tonggibo maya uskon nok rogo thangise kem heke ma tongiyo Balai wana masuncha nok kaham pe tangjarok se hati hui tola dabi hui bazar nok kaham Papa mo deng sinala tam nai mo 7-8 fut dok utuk kai phatiga ha norok tongjak puro bajak mahane di kya kima keng tong